nkaba naje nserukiye Radio CBFM Plus. Akabazo kanje ni kagufi cyane. Hari umugambi wo guhinyanyura ibwirizwa shingiro wo bugeze kure na leta yabagize icyo uvuga ko ikambere no muri amashinga amateka kugira iryo bwirizwa shingiro rijanye n'ibihe bya none. Akabazo kanje kari kagufi, mbega nyene icubahiro mukuru w'igihugu mu gihe iryo bwirizwa shingiro ryobaha ubundi burenganzira bwo gusubira kwitoza mu bindi biringo nk'uko abanyagihugu atari bake babibasaba hagati mu gihugu, kandi hama twatuzi ko hari jambo mwashikirije buca amatora y'2015 aba muvuga ko mu gihe abarundi bo bahunda amajwi cyo bari kiringo canyu cyanyuma. Mbega mu gihe iryo bwirizwa shingiro ryobaha ubwo bubasha bwo gusura kwitoza, mwoheba mukisunga iryo bwirizwa shingiro canke mwoca mwisunga iryo jambo mwashikirije abanyagihugu buca amatora y'2015 aba kugira ko mutazusura kwitoza mu kiringo canyu cyanyuma ari kiringo canyu cyanyuma iki? Hama rero mwavuze muti twe twarashikirije ijambo nivyo kandi nivy'ukuri. Ivyo twebwe twabishikirije twisunze ingingo zafashwe na sentare nazo ntiziri hejuru y'abene igihugu kandi iri hejuru y'ibwizwa shingiro, niko kuri mukuru w'igihugu atari hejuru y'ibwizwa shingiro. Igihe cyose rero abene igihugu bofata ingingo y'uko ibwizwa shingiro rihinduka, hama kandi ko tugenda mu bihugu bigengwa n'amategeko, mu gihe bovuga yuko hari uburenganzira uri kuriwe kanaka kwitoza, umuntu atarenza amategeko kandi twumva abene igihugu babisavye, twebwe ntitwohemukira igihugu, duhemukira abene igihugu. Mugaye ingo twafashe twarayivuze bijanye n'igihe tugezemwo. Ibyo bintu kubitahura kandi tumenye neza yuko